Is leithinis Fánaid i Tuaisceart Dhún nGall a bhí iontach iargúlta fan na blianta. D'aglaíonn daoine áit chun glacadh le deiseanna níos fearr bhfad gcéin ceantar ina dtógfadh siad. Ach tá iarrachtaí bun beag de chuir arás a ceantar bhfad de maraig. Leor the journal le Michelle Nic Pháidín ifigach pleanála teanga le Tuaisceart Dhún nGall hí na hiarrachtaí sin agus conascuil daoine teachtarás go Fánaid bhfuil fiche arraig. Bhí muid ag agrú Fáilte, bhí muid ag chur ranganí Gaeilge fáil, bhí muid ag rartal cuasaí. Cinna na príomhreachtaí tugann darnáid ná Gaeilge ar fáil a chúis marí na poistí scala. Tá siseir scala go inis tá aitheantas omlan Gaeltachta acu, agus tá ar giri go maiid le sin san LPT a hanis darnáid bailing go mó Gaeilge sáile chumáid le ar a scalaigh na poistí. Rivan gorta mhór bhí háirde míle duine ina gcónaí sa cheantar seo. Heitte déanaar darnáid in é gorta mhór agus heit leis sin a háartar a tíri le léir heit cumas Gaeilge is Lord na Gaeilge agus léadí sin. Ach le blianta bagan nuas ach go háirithe in éon fan déim tá níos mó daoine in é bocú na bhaile do bhfuir go rósach agus go réine siad go raibh dalta ebrú ó na mála in éit bheith go bar an éite ácas le baile clia London, Dubai agus hanig siad a réis na bhaile agus nu hanig siad a réis na bhaile bhí níos mó massa acu ar a choultar agus ar a teanga agus bhí mianam tú a go poistí héin ó thógáil trí bhean na Gaeilge. Déireann si go minic gcónaí dothasá le Fánaid mar Gaeltachta agus tá níos mó na cúise bháine gom ar son sin is ceantar galanta iargúlta ar imeall daoine mar a déirtha se speisialta. Tá daoine an agus tá ceálan, tá cultúran, tá seachas le bhí dóir ar bhela ó hiú cúsaí ceáil, tá go bhór áraníonn seo agus tá sama cúsa Gaeilge agus tíimi seo aga háirithe as féle cheáil agus holtar anada bhí ranganí ceáilinn seo agus bhí rathart mhór arú agus pobl na héite bhístí ag fólam na chuaráin agus a chuirlan na chuaráin agus bhí siad go daoine smó ólam. Tagann na daoine le chéile go fearrhannig nar tá cadí le ceileú. Tagann siad le chéile le Fáilte le linn Fáilte. Aithíonn darnáid an éite bhí thabhraí agus ar bhádín thabhraí déta léir mór tarasarís cuairtearí agus campervans agus caravans agus ruidir mar sinna cail fanéit. A hairithí dheimhrí nar tá sé dúchttar a gruama tagann na daoine le chéile ag ácadí ní go minic agus gur bhailefa, but bhí ácadí gomsa agus bhí dagraíma a le Africa forbartha cór éanada agus gleanmhar agus bhí se agan an gleanmhar agus hanig na cáraní, hanig na slúite as a cheantar seo as cheantar éanada suas go dtí gleanmhar agus bhí ihir dói agan. Dhélann seo an Fánaid Lodge agus an Lighthouse Tavern. Dhélann na dhéit agus amantí bíon tí tavern is se drite rithí dheimhrí. So nuair tá ranganí ar siúla gunne bíonn siad a gunne deanna scala, nuair tá ácadí ar siúla gunne bíonna hairn anchart fan cheantar go bheic mi céit a bheits siad ar siúla gunne a tá tála fóbailún agus mar a bhhaine tá tála fóbailún tan le lenne ó hiú na teanga agus ó hiú an choultar de na sin na hácadí smó víns mu daine gagrú.